Leya jengja sakpan greater development tumnai abo jini demand central government jona bar kok saman ya goloba jini dinai khai thangi tongo amni bagai rajya sarkar jini je tirpara khlaijana thangai tongo omo hainde angnai thangnai 30 September ni hai omni bagai no joto lokorok joton khabaksa katanja khlai korok busuk logirino greater development ni jobao omro nainai thai tini joto hasteni tiprasaro korok busuk logirino bagra tofani bagai jatini bagai ani bagai logisani tongmanjaro korok busuk pono logirino omono jorano koksa thinai jorano sono bujirinai jorano sono saimaninai tibra mathabai ringjak 14 October 2023 ADC Motorsteno Khumlungo kotorma chobangna thangai tongo greater development ni bagai Tangni chobani bagi tansa ke korang relai Haidi buskango himlaina Lamani bushuno nori tangnai buskango tokshawi Hansani yapri no shongu Yachagi kora